wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kukhudzana ndi mbambo amene akunena kuti mkazi wake ndi Satana. Bambo ameneyu dzina lake ndi Mr. Anthony Lamasodi, amachokera ku Phalombe. Mr. Anthony Lamasodi adakwatana ndi mtsikana amene amatchedwa Keila. Banja lawo linali labwino ndipo china chilichonse chinali bwino. Keila ndi mtsikana amene ankagwira ntchito pa kampani ina, ndakuti kuntchito kuja kudalinso mnyamata amene ankampoyirira Keila. Ndi nthawi zonse mnyamata uja akamuona Keila ankamuwuza kuti ndiwe mtsikana oneka bwino, iweyo umanisangalatsa. Pa birthday yake ankampasa magifti zimene amuna ake ankakanika kupanga. Ndi Keila pang'ono ankagwa muchikondi ndi mnyamata uja, sankalabadira za Mr. Anthony Lamasodi mpakana anthu aja adambopanga chibwenzi Keila ndi mnyamata uja. Koma Mr. Anthony Lamasodi sankaziwa zimenezi. Ndamakhala ye ndakuti mu chaka cha 2025 kudapezeka kuti Mr. Anthony Lamasodi adamuwuza Keila ndibweke foni yako ndifuna ndigwise ntchito, akuti munali mu 22 October. Zotsatira zake Keila adatenga foni adapasa Mr. Anthony Lamasodi. Komano Mr. Anthony Lamasodi atatenga foni ija adayisiya kaye pa tebulo. Zotsatira zake Keila anabwera adafunsa Mr. Anthony Lamasodi, kodi foni ija simunamalize kugwisa ntchito? Mr. Anthony Lamasodi ananena kuti eya, dikira ndikamaliza ndikupasa. Atapita after 2 minutes anabweranso, ndifuna foni ija ndifuna kugwisa ntchito. Ndi Mr. Anthony Lamasodi zinawapangisa kuti akhale odabwa, kodi mtsikana amene sangangodikira kwa 5 minutes kuti igwise ntchito foni yake, yeye abisa chani? Kenako anali ndi mafunso koma opanda mayankho. Anatenga foni ija adampasa mtsikana uja. Keila adapita anambogwisa ntchito foni yake ija. Koma Mr. Anthony Lamasodi chinthu chija chinakhazikika mtima mwawo, kodi mtsikana amene akusunga chani, kodi mkazi wangayo akusunga chani mufoni mwakemo chimene akufuna kuti nense aone. Kenako Mr. Anthony Lamasodi sadazitengere, adakhala tsiku limenelo. Mawa lake akuti usiku adalora mkazi wawo akugonana ndi mamuna wina. Zotsatira zake analodabwa pozindikira kuti action imene anaonesa mkazi wawo zokhala ngati kuti china chake sichili bwino. Kenako adamuwuza mkazi wawo, uziwa chani, kuyambira lero iwe ndine tizigonana ndi kondomu. Mkazi wawo analodabwa adafunsa, mukatero mutanthauza chani? Mr. Anthony Lamasodi ananena kuti ndizakuza mtsogolo tanthauzo lake. Anati chabwino, ndi anthu aja adambogonana ndi kondomu. Keila ndi Mr. Anthony Lamasodi adambogwisa ntchito kondomu, komanso kugonana sankagonana daily, ankagonana mwa apo ndi apo. Ndakuti kawiri Keila ankayesesa kuwauza Mr. Anthony Lamasodi, kondomuyi ikundibwereka, kondomuyi imandibwereka, chonde gwisa ntchito plane. Koma Mr. Anthony Lamasodi ankamuwuza Keila, chonde nakuza kale tizigwisa ntchito kondomu, usandipase busy. Nthawi zina ankamusiya, ndakuti akhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Ndakuti after mwezi umodzi Keila anali ndi birthday party yake, anagula mowa, anagula keke, anamwa pamene paja. Ndi akakagona adawuza Mr. Anthony Lamasodi, uziwa chani, lero chonde lero ndi birthday yanga undigone plane. Koma Mr. Anthony Lamasodi adakana, sanafune kumugona mtsikana uja. Mtsikana uja anayesesa sizinatheke, anakhala. Kenako anambokhala ndi maganizo Keila, kodi mamuna wangayo atanthauza chani? Keila ankapanga zonse zija chifukwa chakuti adali ndi mimba ya munthu wina, ndipo Mr. Anthony Lamasodi ankafuna angosimikiza. Zotsatira zake Keila stress inamba kumbandula chifukwa chakuti adakanika kwa apaka amuna ake za mimba ija. Kenako adamba kumwa mankhwala ogonetsa chifukwa cha maganizo, kuganiza kwambiri, depression. Adamba kumwa mankhwala ogonetsa. Ndakuti tsiku lina atamwa mankhwala aja chinachitika nchani sindikudziwa, akuti anagwa pasi phi. Atagwa pasi adamtengera kuchipatala. Atafika kuchipatala adawuzidwa kuti mkazi wanuyu ali ndi mimba. Mr. Anthony Lamasodi akuti sanali odabwa mmene ankapangira Keila, komanso maloro aja ankaziwa kuti china chake chikuchitika kumbali kwa iwowo sakudziwa. Zotsatira zake adawuza dokta aja, mimba imeneyi siyanga ndikudziwa, ichoseni. Atayichosa mimba ija anabwera ku nyumba. Kenako anamuwuza Keila, iweyo udali ndi mimba ndipo mimbayo sidali yanga, nkanu mapanga zonse zija ndikunama. Keila sanatsutse adawuza chilungamo, nzoonadi mimba ija sinali yanu ndipo ndimafuna ndiupakeni, pepani mundikhululukire. Mr. Anthony Lamasodi adankhululukira, anamuwuza chabwino ndakuva, munthu ndi munthu amalakwitsa. Ndakuti amakhala ngati kalekale, china chilichonse chinali bwino. Ndamakhala ye ndakuti mwezi watha kwapezeka kuti mwana wawo anadwala.
mu chaka cha 2026 atadwala chonchija Mr. Anthony Lamasodi anatengera mwana uja kuchipatala. Kuchipatala kuja amafuna magazi. Atapita kukapeka magazi ngati bambo ake adauza kuti group ya magazi anu sikugwirizana ndi mwanayo. Iwowa analodabwa pozindikira kuti mwana wawo zitheka bwanji gulu la magazi ake silofanana ndi bambo ake. Kenako anapita Keila ndipo mayi yake adavomereza kupereka magazi chifukwa chakuti inali group imodzi ya magazi. Zotsatira zake Mr. Anthony Lamasodi analodabwa pozindikira kuti mwana wawo ndi magazi awo sakugwirizana. Zokhala bwanji zachiziwikire mwanayo si wawo. Ndi atamfikira Keila kukamfunsa mafunso, Keila anavomereza kuti eya mwanayo si wanu, koma mwana wina uja ndi wanu. Mu nthawi imene ndinkakwatirana nanu ndidali ndi mimba ya mwanayo. Zotsatira zake Mr. Anthony Lamasodi analodabwa. Panopa zochita akuti azikazi ndi masatana. Panopa akudandaula akuti mkazi wawo ndi satana. Ndenda bwana ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu pa dziko lapansi choyamba palibe chachinsinsi, chachiwiri ndichi pala azimuna ena ake mumanena kuti ine mkazi wa mwana kale singankwatire izi ndizi, mkazi wa mwana kale ine ayi izi ndizi. Choti muziwe ndichi alipo anthu ambiri m'makwalalamu akulera ana oti si awo koma sakudziwa, koma amadziwa china chake chikachitika. Chisanzo nchimenechi, anadziwa china chake chitachitika. Zingathe kutheka inuyo amene mukuyankhula zokunyano ayi ndisingakwatire mkazi wa mwana kale, zingathe kutheka kuti inuyo amene mmakhala nawaja amene matchula adadi si bambo anu, china chake chitachitika angathoziwa choonadi. Akuluakulu palibe amene amadziwa chilungamo. Ndiye si bwino koma ajaja anthu ena ake chifukwa chakuti anadusa munjira yosakhala bwino.